Bisi ba kaui tongkha 2021 bisio je VC election chongbari wngmani eba khlaijakmani. Bisi ba kaui tongmani yagulo bo VC election khlaijakya, mungsa bo yapri naharjakya haste haphangni phasingtwi Tiprasarokni manthai soktaino kebengwi tonijakkha. VC election khlainani bagwino bubagrani twidulmung bai Tipra Mothani phasingtwi Election Commission of Tripura bono karwibo haste pha tei block rogo memorandum tei deputation rijakmani VC election khlainani bagwi dakti dodoro. Aboni yagulo bo haphang mungsa saktharmung kwrwini bagwino High Court o case rimani bubagra. High Court o case rimani yagulo bo haste haphang VC election khlaiya mungsa bo khobor kwrwi khlai, koktwma kwrwi khlai tongwi tongmani. Teisa Supreme Court o case khlaimani yagulo Supreme Court saklai rikha, laithangnai 25 tarik August no 4 saptani bisingo hasteni haphang oboni kok phirokmung ma rwnai, jobab ma rwnai, VC election chongbari tamni bagwi lerwi toni tabukbo khlai riya hwnwi. Abono twino tini Longtrai Valley, Dholai Tripura 48 Koromchorani Hoko Twisa hatio Tipra Mothani phasingtwi kaisa kotor rally songchajakha eba khlaijakha. Songchajak rally o manjakha sakbaithang MDC Dhirendra Debbarma, 48 Koromchora Block President Abhijit Tripura no khobwi Tipra Mothani kubuni juda juda adongrok. Sir, tini tamno rwksawi tini hatio, Poilano hambai norok press media rokno. Chwng tini jotono obogoto tongo je 2021 ni simi o TTAADC ni village council ni je tenure paimani pore tini sok jora twi prai 5 bosor wngkha. Bortoman rajyo sorkar abono twi pura kornopat khlaiya. Aboni pore chwng 2021 o chini bubagra, mayagna bubagra bai twidul tubujakmani pore, ADC o chwng phaimani pore chwng poila abono bo chwng demand narwkha, Tripura state ni Election Commissioner of Tripura no chwng bono bo chithi swikha, memorandum rilaikha, Rajyopal ni thani bo chwng memorandum rilaikha, kwbangma block, DM through, kintu tini sak porjonto bortoman rajyo sorkar abono twi kono borokni matha betha kwrwi. Aboni bagwi 2024 o chini Maharaj ni netritwe ebong chini BK sir songni netritwe, kwbangma chini leader songni netritwe chwng Tripura rajyoni manoniyo High Court o bo chwng case khlaikha. High Court ni rai manmani poribo ei je Tripura rajyoni manoniyo High Court 120 din ni bisingo rajyo sorkar Election Commissioner of Tripura no je chithi swimani 120 din ni bisingo norok ei nirbachon prokriya somapto khlai di himani. Er pore bo bibhinno dhoronor ojuhat phunugwi rajyo sorkar tini ADC no deny khlai tongo. To 21 ni simi village council khai nirbachon khlaina khai corona phunugo, Bru resettlement issue phunugo, kintu ei je kwcharo, gap kwcharo, Tristor panchayat wngwi thangkha. Nini 2023 o taiwisa nini state general election wngwi thangkha. Ar pore taiwisa haino hai nini Lok Sabha election wngwi thangkha. To orono poriskar tini norok through chwng saklainani muchungo joto luku Tiprasarokno chwng jesa party khaidi CPM, Congress, BJP, chwng jatiyo party khlaiwi kunu dino kunu jatiyo party chini Tiprasarokni hamkraini bagwi borok serious naiya. Abo clear. To ei karone chini bubagra tini alliance wngwi naigwna sorkar bai bhalobasani bisingwi, sochchotani bisingwi je chini Tiprasani solution solve khlai mano, chini develop no chwng nahar mano hinwi naikha. Abo bo wngya. Tini chini bubagra Supreme Court o case khlaimani pore, thanai 14 tarik August abo register wngmani pore chwng koi tarik wngkha mo? 25 tarik wngkha kai manoniyo desh ni sorboচ্চ ain Supreme Court Tiprasani sarte bubagrani je wngkha apply khlaimani no sunani rikha je ebong rajyo sorkar no oti sottor 4 saptani bisingo jawab sankha, nwng tamo wngwi ei je Tiprasarokni manthai sonthai ni bagwi nwng odhikar no nwng bono khorbo khlai toni jawab rinani wngthong hinwi. To aboni bagwi chwng tini chini obo Hokutwisa Bazar, chini 48 Koromsora Bidhan Sabha, chini ADC constituency hingkha khe chini Monu Soileng tai Demsora Kososora ni ongso o chwng tini abono twi chini bubagrano hambai, tei desh ni sorboচ্চ ain Supreme Court chini pokkhe bichar rai rimani bagwi hambai, abono janogwi tai ebong sara Tripura ni chini Tiprasa rokno chwng o kokno uansuknani bagwi chwng tini bazar rally khlaio ebong ei je misil ni bisingtwi, rally ni bisingtwi chwng bortoman rajya sarkar no chwng sotorko rinani muchungo, nini je Tiprasano nwng onnothai amai khlai je suson khlai tonimani, Tiprasani moulik odhikar bai no hakchal khlai tonmani no chwng poriskar sai mankha, nwng hos khlai tongdi, agami dino norok jodi hamoi kaham khlai tongnani muchung khe sopno nukha hwnkhe norok Tiprasani solution khlai di. Aswkno hambai.